O te fia whaita wina nisi o salamo a tā vita. Na o fia ina ua la tau whai mai ia te au. Tātou te o i le whale o Iova. Ia o tau vivi i atu ia Iova. A wā e le lei o ia. A wā e whaavavau lava lona alofa. Vivi i atu o tau i le atua o atua. A wā e whaavavau lava lona alofa. E a vea leo e whai masui o tai o le Matagaluega al Fanau, whaapea le Fanau. Mātou te whaata alofa ma whaafeloa i atu ma le anganga whaaloalo i le mamalu o la tātou e kālesia. E a fua mai i le au auna a le atua ma le ainga o tamā matina matutua o ainga taitasi o le auta lavau i tama mateine e o lava i whanau iti. E whaata alofa whapitoa tu foi i nisi ua asiasi mai, whapea foi i lātou o loo mafuta mai i le nei Sauniga i lunga upenga ta whailangi. Ia maua pēle vi inga mal whamanu o le whawhetai, tātou te tuuina atu i le atua e toa tasi e whaavavau lava. O le pese o le a tātou tūtū lai ma a mata ina ai le Sauniga o le launga ua i lunga o le ie. It's
Tatou ifo matatalo. Iesu whawhetai ua e a mai I mātou I le nei taiau o lau sapati pa ia. Whawhetai ua mātou au lia mai le mātou sapati whaapitoa. Mātou te au aunga atu ai ia te oi a o mātou pepese te talo. Ma whaasoa au awhionga. Whaamole mole te talo o mātou loto. Whesoa soani mai ia mātou manatua pea e ui o mātou o Fanau laiti. E mawhai ona mātou au aunga atu mo oi. Whaamama I o mātou angasala. Whaamole mole ai whaatumu I mātou I lau anganga pa ia. Ua mātou loto atu a Iesu. Amene. Wala awatu ia I lato o tōwhia mo le whaamau popoina o taulanga ma se whulua I whawhitai. Tātou te talo. Whawhitai le tua ia whamanuianga e ala I taulanga ma se whuluai. Whawhitai le ole ma le malosi sa e whawai I lawa inga e kālesia. Whamanuia I taulanga ma se whuluai o la whoina. Whawhitai Iesu. Amene.
Matagaluega, Hawaii, Ai Amaro, Arifai, Moato, Fanau. Amen. Ia, Ocho, Echalo, Ene Ano, pray, out, Sisi. Devote yourself, prayer, beating, waffle, and thankful. For more wonderful by Upuvalu, Hosele Lufa, Uale Lo, Heiale Tua, Awa, Ole Tua, Ole Lufa Lavia. Amoye fia ai mafia inu iliani atono awa ma ona lato. Matayo elima faifu elima. Wait. Matayo elima faifu eseful. Amuya ilato esawaina ona ole ami otonu awa efai molato lima lo elelangi. Matayo mata upu lima malelo lima muye yang amalu awa efai molato topilelu muye efi ai mapingu ila anatonu awa ema ona yato. Ame iya macicipa enganga awa olalangi. Matayo lima faipulua ole atu lawange su ilunga ole monga uofetela yatu mawao yete ilato uofa ape yatu. Mataya lima by upper mana awaya lela mama la to kilowatt etua. Ole laonga a Yesu ilemanga Matayo lima fai uputolu amu ia eloto malalo awa iyo ilatole malo ole lami. Matua ole laonga lena a Yesu ilunga ole manga o olive. Matayo lima fai uputolu iyo oto oli mafia fia lava. Awa o ile langi no o te tawi etele. Amen.
that passes understanding down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I got that peace that passes understanding down in my heart. Down in my heart to stay. And I'm so happy, so happy. I've got the love of Jesus in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I've got the love of Jesus down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart. Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. Autu faya le tua mea uma kenge se mo faya polua faya le tua le langi malala langi ile amatanga sa so ona ni dumi la langi ma ua ngao sa fiti a foi ile boanga ile po liuli sa fengao yo ya foi le nganga ile ole tua I whangatai. Kene se mua whai upu loa fitu, o na whae lea a lea tua o le tangata. I lona whae tuse o le whae tuse o le tua. Na whae ai o ia o le ua o le tane ma le whawhine. Ina se lua whai upu tolu, o na whae manu ia to lea lea sa fitu. Ma na whae sa ina ai, o na ma lolo ai. O e lana ngā luenga o malaba, na whae lea toa, mana Sauniga. Au tu, o le atua whaamaoni. Ia e whaatuatua ia e o wahama e whaia merele. Ia e nofo I le nuu ma ta sisi I le whaamaoni. Ia e fia lava o ia iova o na whaina lea ia ia te oi. Salamo tolu fitu whai upu tolu ma le wha. Salamo mua whai upu mua ma le lua. Amu ia le tangata le savale le filifilinga ae a mio leanga. E le tu foi le ala o ea ngasala. E le no foi le no fo o e tau emu. Ai nau I le tu la fono le lii. E nau I lana tu la fono I le awa ato ma le po. Au tu, ia e tau fi maulo pale. Paalinga tonu fai upu sekulu tasi. Paauta o te vave aloatu ia e tau fi mau I le mea ua ia te oi. Nei a vea e se tasi mailu pale. Ole autu ia le tu whaafita. Kolo se kolu whai upu se fulu lima. Ia pulu fo I le file mu mai le tua. Ia o to loto o le mea lea o avalu ina ia to. E whai matino e tasi ma ia o to sanga whaafita.
Yesu o le ali o le Sapati. Matai o se fululua vai kupanu maliva. Awa o le atali o le tangata o le ali lawe ia o le Sapati. O malio ese ia I lea mea o na ulu atu ai lea o ia I lo latu sungako. Au tu, fa atua tua ia Iova, Yeremia sefulu fitu fai upu fitu. Amuia le tangata, fa atua tua I le ali, mona ua fai le ali, fa atua tua ianga. Au tu, na faia le atua le umalava. Kene se mua fai upu mua vale lua. Na faia le atua le langi bale la langi ile amatangi. Sa soona ni umile la langi ba ua nganga. Sa fitia foi le muana I le pōri. Na whenga o ia I foi le nganga o le atua I le whangatai. O tu, ele tu ele tu tātou. Yosua iwa a Yosua mua fai po iwa. O no fai tu e te o ye whamalusi ma e no te tele, awa te whewhe, ma awa te matau, awa le li, le atua, la te oi me te umai te ali ai. E alofa Yesu ia I tātou. Ioane se fulu malelima fai upu e iwa. Whaapei ono alofa mai o le tamai te au. E whaapea lava o na o alofa atu, ia te oto. Ia tū ngā pea oto, I loo alofa. O Yesu e mawhaia mea uma. Ma reko se fulu whaiu pelu se fulu malifiku. A ua sila sila atu Yesu ia te latou. Ua whape atu e le mawhai e tangata. Na o le atua a wā e mawhaia mea uma e le atua. Lua koe nito fiku whai upu e walu. Ia tai tua tasi e pei ona whili whili I lono loto. Au maa le tinga au fo I mane wha atawa nuina. Au e lofa le atua I lea fo I mane loto malie. Ia o tau fo I mai a te hau. Mana ki tolu whai upu fitu. Talu mai aso te te mā wa o tau te te e se ai ia o te lafono. Ma o tau le tasi e se iai. Fo I mai ia te au, ona au fo ia tu lea ia te au tau. Ua whita lai mai ia wa o au. A ua au tau whai mai, ma tau te fo ia tu mania. Au tu, ola mo Yesu. Maraka valu fai patos humaleono. Awa se ale hangai le tangata. Pe a whaina te mawala lang uma. Ai mamalo nola. Au tu, ia vivii ma whaafitai le atua. Se lamu se lau whai pue wha. Ia oto luwatu I ona whai te toa ma le vi inga. Ma ona lotua ma le bese.
Ia o tau vivi I atu ia ia te ia. Ia tau whaamanu atu I ona suafa. Atu, ia sa ili I le atua. Ma taio e tolu fai, ma taio e ono fai upo e tolu se folo ma le tolu. A ia o tau mua e sa ili le malo le atua, malana mi o tolu. Ona wha upo atu ia me uma ia te o tau. Pa tai o wha fai pusi pulu ma le fitu. Talu mai ai na afua ona tala I atu Yesu. Ua whape atu. Ina salamo ia o tau, a wā o lata mai le malo o le lani.
Filipi whawhai upu wha, au tu oli oli i le a lii, i au tau oli oli i le a lii, a wā i le a noa, i le toe whai atu au tau oli oli. Au tu, ona sai ua whio mai le li. Ia kopai lima whai puevan malika. I ona sai whai o tau e whatu mawina o tau loto, a wā e o lata le whio mai le li. Lea soe awa tu te whemu miai nei whasale ina o tau whauta, a wā o tu le whamasino i luma le whaitatoa. Au tu, matale i whasosunga. Mai o kusfulu whawhai upu tau sfulu malevalu. I nā matala ia matatalo, me i o ngai le whasosunga ia te o tau, ua mana a ia le loto a o le tino o vai vai. Au tu, ia whea whani. Ia ne sfulma lima, non whai pu sulma lua. O la pula ingale nei, ia o tau whea whani, e pe ona o alofa tuai ia te o tau. Ia kupu whawhai upe ono. A o fua i mai i ia le alofa tunoa, e sili o lea ua whape mai ai e te tea atu i lea tua, i e wha mawalunga. Ai fua i mai i ia le alofa tunoa i e wha mawalalu. Au tu o le aso wha masino. Whalinga lo sulua, whaiupu sulua. Whauta foi o te wawe alu atu, o i ate au foi le taui o te taui taitasi atu, i atusa malana a mio ua whai.
Whaitauina o le tusipaia. O le tātou tusi whaitau, o le Ioane ono whai puevalu ma le iwa. Tātou whaitau whaatasi whaamalmole I lunga o le ie. Andrew Simon, Peter's brother spoke up. Here is a boy with 5 small barley leaves and 2 small fish. For how far will they go for many? Whaamanuia le tua I le whaitauina o lana a whionga paia. Whautai lava. Talo whai kalesia. Au tu. Lima laiti vavinga tele. Ile whaperitania, small hands, big miracles. Vaenga momua. Ole whawhitau li tele, the big problem. Ole tai au nei, ole ata tau tala noai, pe whape whea on whangai nei lea tua, o lima laiti, e whai ai se vavinga tele. Manatu. Pea whai o lea na sa whai lea solea, I se vaenga maunga, ma le mapuepui, ma le tau tele le motu tangata ua sio mia oi, e whalongolongo I la unga, maua onga a Yesu, I le aso atoa. E ai le taimi, ua e whalongo I nai, lofia ai, talitonu, e whapena foi le motu tangata umanei. Au wawa ai atu le au soo, I le motu tangata ua lolofi mai, ma ua la tau popole ai, pe whape whia, ona la tau whawhanga ina nei tangata tua tele. I ai le taimi tātou te wawa ai I le lalolangi, ma le tele o whawhita uli. O e o fia ai, o e o mawhatia, ma fia mao se sosoani. E te whape ani, o te lai titi, e le mawhai, ona o sosoani. Le Fanau e mana o Yesu I a tātou iloa, e le ai se whawhita uli e te le ia te ia. Awa, e le se mea, e whaingata I le atua. E mawhai e le atua, o mea o malawa, I le swafa Yesu. Amen. Whawhawhonga mai pēa o le vaenga lua le nei o le tālaunga. Ole me alofa like titi, the small gift. Ua vai atu le so o Yesu o na te rea le mota tangata. Ua ye loa, olo iai le tamai titi, ma sena ato me ai e lai titi lava. E lima whalawa mai a e lua. Ua lava matatoe mo ia lava. A tonu sa ia I le manato le nei tamai titi. Pena te aialana ia lava me ai. Pena te nana aina foi. Ai le ai. Ua sa vali atu o ia. Ma tu atu lana mea ai, atu la I titi lava, I a au o Yesu. E sila fie e le atua, o tātou loto, ma mea olo o tātou ma whau I ai. E sila fie foi e le atua, mea tātou te mananao I ai. E leo whapea mai o ia, tātou te o, e sa ili mai mea e leo mawhai o na tātou maua. E ave mo tangata mawhatia. Paulo na whinangalo, o a mea ua tātou maua. Tātou te whaasoa ma tuwha atu, I le alofa ma le angalelei. O tātou mea alofa la iti ia, e tatau o na ave mo Yesu. Awa e sili le manuia o le fua I atu, I lo le na tatalia mai. O na o le swafa Yesu, amene. Usi mai pēa lau whawhawhonga.
O le vaenga tolu, ma o le vaenga muli muli le nei o le tātou launga. The big miracle, po o le vavenga te le. O le ali si mea na soso oai, e mata utia mo o fo'fongia. Ua au mai i Yesu falau e 5 ma ia e 2. Ua i e te pae i le langi ma whaafetai. Ua tofi tofi ma vai ma tufa atu i le moto tangata. A o vai Yesu falau ma ia, sa matua whaateleina ma whaatupuina. Ua a ai le moto tangata toa tele. Ua whawhine ma tamaiti se ia o lava ina mā o ona i lātou uma. Pe tātou, pe atu uina atu lo ola, ma lo loto a atoa, ma lo utaimi mo Yesu, na te whaia o wawenga te tele mo i tātou. O ni wha manuianga, fo ia, mo tātou o langa. Le whanaue, pe tātou te laiti lava, e wha au ngaina i tātou le atua, e whaia lona fina ngalo. Ona le suafa Yesu, Amen. Se tātou tutu lai, ma whae wina tātou Sauniga, e vi ingolo i lunga le ie.
Lo mātou te maae o le langi. Whaftaia ua whiongpa ia ua tue whamanatu mai ai. Pe a mātou tu atua mātou wola i o au. E te whaia wāwenga te tele mo i mātou. Tuina atua mātou loto, mau mātou lima laiti. E whaonga e whailoa atu ai, o loa lofai e te i mātou i mea umalawa mātou te ai. Tau si mai, ma whamanuia mai, o no lo lava swafu pela Yesu. Amen.